السلف الأول السلام عليكم ورحمة الله. Bonjour tout le monde. مرحبا بكم جميعا. Welcome everybody. إن شاء الله تكونوا كامل بخير وعلى خير. مرحبا بكم في قناتي سيما كوك بوك. واليوم إن شاء الله on va faire ensemble le pain pita, le pita bread, الخبز البيتا اللي يوالم تري تري بيان فصل الصيف والساندويتشات تاع فصل الصيف سورتو كيما الشوا كيما الفلافل كيما شيش كباب فريمون واحد الخبز هايل surtout quand on le fait à la maison. Donc bien sûr il y a une très grande différence بين اللي نشريوه واجد اللي يكون شويه يابس ولازم يتسخن et tout ça وبين اللي ندار في الدار يكون رطب وفريمون بنين. نبداو ان شاء الله مع لا روسيت ونزولا على طلب بعض المشتركين نبدا نهضر معكم في لي فيديو باسكو apparemment ils préfèrent que j'explique tout في la vidéo. نبداو ان شاء الله avec deux verres non pas deux verres un verre et demi تاع الماء تياد لو تياد un sachet de levure boulangère اللي فيها 7 grammes donc توالم une cuillère à soupe تاع la levure boulangère une cuillère à soupe de sucre bien sûr المقادير راح يتكتبوا بالعربية ou بالانجلي donc je vais essayer de donner les ingrédients en français. Voilà, je laisse, je mélange un peu, je laisse reposer pendant 5 à 7 minutes le temps que الخميرة تتفاعل. نحطو 2 cuillères à soupe d'huile d'olive. ونتبعوه bien sûr avec 3 verres de farine, la farine ordinaire. ونزيدو لها on ajoute aussi le 3 quarts de verre تاع la farine de blé complet. Donc comme ça on va avoir un peu healthy en quelque sorte. زعما on va avoir خبز يكون صحي شوية. Donc on va pétrir pendant 3 minutes le temps اللي تولي لنا la pâte lisse et هكذا نخلوها حتى وين تطلع بغرضها elle va doubler de volume ولا tripler même. Donc نتوما والوقت اللي عندكم mais c'est sûr qu'il faut la laisser doubler de volume. وكيما تشوفوا العجينه تاعي خفيفه بزاف لا بات سيت بات اللي تري تري ليجير. نزيد لها 2 كيير سوب تاع لا فارين باش هكا تنطم معايا. دونك جو فولي جوست فو دير كو نهضر بالجزائريه و لي انغريديون نقولهم en français pour ceux qui ne lisent pas l'anglais ou العربيه الفصحى. Donc, Inch'Allah, ça va être utile. Qoulouli في les commentaires si vous préférez comme ça ou là. Mais je vous préviens, أنا نقول les bêtises بالعربية puisque على بالكم بلي العربية تاعي حبست ça fait plusieurs années où je me suis pas mise à jour. Donc, سمحولي là j'ai dit des mots qui sont pas à jour ولا يضحكوا. L'essentiel Inch'Allah تعجبكم هاد لا مانيير. وإلا ما عجبتكمش قولوا لي باش هكا نعاود نولي غير لا ميوزيك ولي سو تيتر.
Aussi, il y a un autre point que je voulais préciser par rapport au nombre de vidéos, manager les vidéos de chaque jour, parce que c'est vrai que film Dan, je faisais chaque jour parce que j'étais d'abord en congé. Et il faut savoir que cuisiner, c'est une passion pour moi. Et il n'y a pas que cuisiner, aussi l'édition des vidéos et le tournage de vidéos. Donc, c'est une passion. C'est pour ça que j'avais décidé, avec le confinement et tout ça, de faire cette chaîne et de partager mes secrets culinaires. معكم. Donc, si surtout en été, j'ai un projet personnel, donc je vais avoir moins de vidéos à faire et du coup, vous allez être patient avec moi et Inch'Allah, تبعوا les vidéos اللي درتهم déjà واللي درتهم في رمضان شوفوهم, vous aurez le temps de les essayer واللي إن شاء الله يعجبوكم. Donc, je vais essayer de faire des vidéos, même en été, je vais faire le maximum de faire et de مع الوقت اللي عندي. Surtout que je veux surtout vous offrir des vidéos qui sont un petit peu, qui sortent un petit peu de l'ordinaire. C'est pas, et aussi de trouver la manière d'exécuter les recettes d'une manière différente de celle que vous voyez souvent sur YouTube. L'Inch'Allah تعجبكم. Mais n'oubliez pas de partager, comme ça vous allez m'encourager à faire plus de vidéos. Quoique ces vidéos sont destinées à mes amis, ma famille et tous ceux qui rentrent sur YouTube et qui s'abonnent sur ma chaîne deviennent une partie de la famille. نخليكم مع le façonnement des pita bread. وهنا une petite précision, الشكل تاع لي بيتا هذوما الدويرات ماشي مهم باسكو ميم كي تشوفوا دي بيتا اللي راهم يتباعوا واجدين بار دي بروفيسيونيل اي تو سا خطرات يجوا طوال خطرات يجوا مدورين الشكل تاعهم ما يهمش دونك وحده تجي صغيره وحده كبيره سي با دو تو امبورطون ليسونسيال يكونوا دون سيغتان هكا كيفاش يقولوا السمك هكذا سبيسيال ما يكونش عالي بزاف هذا ما كان كواكو كاين دو تيب دو بيتا كاين اللي شويه خشان وكاين اللي رقاق على هذوما اللي درتهم انايا دونك سي ا فو دو ديسيدي على السمك تاع البيتا بريد اللي حبيتوه ودوكا جست اني نطيب فيهم ساعات لي بيتا بريد بيان سور نقلبهم شاك 30 سكوند مي اوسي ساعات يتنفخوا كامل وساعات ما يتنفخوش الا ما تنفخولكمش سي با دو تو غراف دونك ça veut pas dire qu'ils sont pas réussis donc c'est juste نتوما والنار ديالكم كيما انايا سي ان تروك الكتريك كو جي ماشي كامل قوي دونك بعقلو لي طاب مي سور دو غاز سا ريوسي ميو وكما قلت لكم الا تنفخوا سي بون الا ما تنفخوا لكمش ما طلعوش هكا كي النبوله سي بون اوسي دونك ne vous inquiétez pas pour ça.
اي فوالا الخبز تاعنا راه واجد وكيما راكم تشوفوا طري بزاف بزاف. وهذاك لو ساشي اللي درتهم فيه سي ان ساشي سبيسيال بان اللي داخل فيه البلاستيك ديالو ومن الفوق قماش. دونك هاد لو ساشي اللي ايديال بوغ الخبز اللي تحبوه يقعد لكم مرطب. Sinon, bien sûr, un sachet ordinaire وزيدوا له طرشونة من الفوق ça fait l'affaire. فوالا كيما قلت لكم ها واجد هايل. انا هذاك النهار جافي في شويه شوا تاع الدجاج اللي درتو ديجا. درت لا روسيت تاع الشوا تاع داك الدجاج من قبل في رمضان. ولا سالاد هذه يعيطوا لها لا سالاد لا كويير باسكو مقطعين هكاك مربعات صغار لا طوماط والبصل والمعدنوس وغير بالقارص وزيت الزيتون. دونك افيك اون صوص دو ياغورت اللي درتها من الفوق. وفريمون ان شاء الله تكون عجبتكم لا روسيت تاع اليوم وتجربوها. وبيان سور سي تري تري فاسيل. حنا لي زالجيريان تمتم العجين on est des spécialistes. Donc sur ça je vous dis شهية طيبة ودمتم في رعاية الله وحفظه. السلام عليكم.